Good morning, Patrick and Joan. Naragsak kay mula Nanggay mula na puyatan nga nagsala. Ay, awang pasala na. Wala ta damdamagag di kalman di mayak nagmisa di mantanas nadda pasala ta umayak ko maka di mo sigurado. Sigurado mi Patrick and Joan, Patrick Wesley and Joan. Awatin nyo dito nga sakramento. Itinasaya at nga panggap niya. Nasayat mo la panggap mo, Patrick. Si Joan. Dito panangawat nyo, dito panagkalay sa, sigurado kami, dakam amin, agraman siya. Panggap yo nga agbalin nga nasaya at daytoy pamilya niya. Panggap yo nga agbalin ang nasaya at daytoy nga panagasawa. Haan nyo nga panggap ti agkalay sa kayo, sakay tumula agsina. Haan nyo nga balak ti agkalay sa sakay tumutla agpinpin na lapal. Abay kaya yu tikas jay? Haan. Nya? Haan nyo nga panggapan ti umay agkalay sa sakay tumutla maikap-kapitan. Nagproblema. Wano, tunukan pa, yaban daman ta kapitanan. Haan nyo nga panggap ti agkalay sa nga agkrik-krait lang iti problema niya. Uray siyak-jak kayat nga kasarang kayo, no, tipanggap yo ko umay kay ditoy, sakay tumutlag pinpin na lapal, mariribok amin yung kaaruba yo, ala ipisbok yo amin nga, kuha nga dito nakagulgulo, haan nga kasi tipanggap yo. Umay kay ditoy, tapno agbalin anasaya at daytoy pamilya niya. Gapot agbalin ang nasantuan, agbalin nga sagrado dito panagkalay sayo, umay kay dito, tapno mapasanto dito panagasawa yun niya. Umay kay dito, tapno napintas to ti masakbayan ti pamilya, dito may nga panggap niya. Nga realidad, apa yang nga uri at dadagati nagkasar ti simbaan, uri nagkasar dati nakapinpintas, nakabungbungga, with all the banda, kada amin-amin, ninong kadaninang nga nagsisikat. Abay nga nakakuhan, at dapat detay tibado na ka sa nga pasagad nga nagbubukol nga nagdakil, hampay makatok, ay manok kinasar ko akas jayan, kamaudyanan na. Apaya nga sa balit nagturungan na. Apaya nga, no daduma ka, nagmayat matjay panggap, ngam apaya nga no daduma agwara. Hintunukan nangarkila ni Apo Kagawa dun ti Alphan ta umay nabagkatin amin na kita gagamit ni Joanan ala data da kita aparador arinola jaka mo ano apa yang arinola pa laga binti regalo da mo nagkasar kayo nasirsurti ko nada ja mo pa yan apa yang arinola. Tradisyon man diyan mi nga marigalwan ti arinola ti agkasar ken jak amo ano anya apay nasirsurti ko nada ka intuno ko ang ka ala agriririn agraman agabalayanan nagdadael apa yang addakas jay ngamin narigat ti biag ti naasawaan nya narigat Joan laglagi pa manipod kalpasan dati akasar si aasawa ka hanggang agmaymaysa nya. Patrick, kalpasan dati yung akalaysa si aasawa ka niya, hangkan nga baro. Diri nam nga ipakpakayat mo diri nam nga ti, kasla kumaday tay, dananang mo tikas lamang suporta kanyang mga kanayon, sabalin. Ori si Joan, bagbagaan na kakanayon ni Apo Kagawad nga ditay, anak da kalata nga aglamlambing, alam mo balin iti aglambing ngam sabalin. Tatatag kalay sa kayon, da kayon ti ag-decide, da kayon ti dumiskarte iti biyagyo, da kayon ti ag-decision iti biyagyo niya. Kati umuna nga agrinespeto Joan ken Patrick da kay nga dua. Tano da kayo ti han nga agrinespeto agin inot nga mawara ibagaklaengen. Iso nga Joan respetarim ni Patrick. Patrick respetarim ni Joan. No agbaltik ti utak ni Joan ta amom da balbaltik da dagita no da duma. Ang kalatagon unin pakawan mo laglagi pa nga into no at the end of the day asawam tulat ta nya. Ibilang mo akastanan. Si kamo Joan no dari kayat ni Patrick nga haam mo nga han nga maibagay ije kaya mo respetarim. Nya at the end of the day asawam tulat ta.
Nagpintas man dito, ibagbagat, ilalakay kada, babakit kada kay nga agasawa nga, kunana, haan nyo nga palabsen, ti maysa nga rabii, nga haang kayo nga nagkapya, no, addahan nyo pa nagkina, awatan. Dahil man ti ibagbagada. Kaadda mo dito kapya ti agasawa no daduma, hamang nga nesesary nga, suray. Hamang nga necessary da jengam DJ pala by their actions no daduma di laeng aksyonan amumon nga agbababawin, amumon nga nalpasen, amumon nga kasla aginnawat dan nga kasla napalabas day jayen nga pinnong toten aramiden yon. Tatidakdakkel nga amang daytoy panagasawa yo. Basit laeng day tariri, basit laeng day nga panagkinaawatan, basit la nayon na laeng ti pagkurangan ti tunggal maysa ngem ti dakdakkel si aasawa kayo, agasawa kayo. May sa sakramento daytoy inawat yon. Ketapnohan nga agdadael. Tapnohan nga agdadael, ti umuna nga aramiden nyo isu dayjay, respetaren nyo. Anya ti may kapintasan nga aramiden nyo, agrin respeto kayo. Ure adda pagkurangan ti maysa, agrin respeto kayo. Kasano nga mapagtalin na adyo dayto nga ayan-ayat. Nadda respeto yu ti tunggal maysa, adda mo dayto talek nya, agtin nalek kayo. Nadda respeto yu ti tunggal maysa, agtin nalek kayo. Joan talkem ni Patrick. Agtalek ka kingkuana, uray adda paka basulan na, uray adda pagkurangan na, agtalek ka kingkuana. Kasta magking ka Patrick, agtalek ka kini Joan. Nya uray adda pagkurangan na, adda pagkapsutan na, masapol nga agtinnalek kayo. Tadaytoy, tingamin talek no madadael ti panagtalek, agin inot met nga agpukaw day taayat nga ibagbagayo. Tati hammo mabalin nga ayatan ti maysa nga banag no hammo nga talken. Niso nga dayjay ti pagbatayan nyo, agtinnalek kayo. Nya? Kada no agtinnalek kayo ay kay karigatam a Patrick nga haan nga dadaelen ti talek ni Joan. Kasta magking ka Joan, ikarigatam ang nga dadaelen ti talek ni Patrick nya. Agtulag kayo, agpatang kayo. Agtungtong kayo no anya day bay plano yu itibiyag. Agsarita kayo. No adda problema ti may sa pagtungtungan nyo. Haan nyo nga haan nyo nga bukbukudan tanarigat day ta nga sitwasyon day adda gayam haan na ano haan kay nga makapaginupen adayo ti puso yo. Masapol nga agsarita. Agtulag kayo. Ibagam adyoan no agtupakak no tinuyo ti utek kon awaten nak konam. Madamdama awanton. I-explain mo kini Patrick dayjay. Siya mo Patrick no kaya mo ti agmaymay sa kaya mo ti ngamin addalat ta respect addalat ta private life ti tunggal may sa uri agasawa nya. Kano kwan adda akton pagsaritaan nyo day nga banag. Kang runaan nang aramiden nyo tatatag kalay sa kayo masapul ti kararag. Masapul ti kararag. Kararag ti kang runaan. No, si kakararag kayo nga agasawa, sigurado dagita parabor, dagita grasya, dayta problema kaya na sulbaran dayta. Haan nyo pukpukawon ni Apo Diyos iti panagbiagyo. Haan nyo nga pagbalinan nga maikadwalaeng ni Apo Diyos iso ti umuna iti panagbiagyo nya. Iso nga agkararag kayo. Tati puso yo, masapol nga nakasuot ken ni Apo Jesus, tapno kaya yo nga aramidan dagiti problema, napintas nga panggep, napintas ama sa bayan, masapol nga si kakararag kayo. Hanyo pukpukawon ni Apo Diyos iti panagasawa yo. Tawans nga rinugyan nyo ang pinukawan, agrugimot tanti problema. Ala, makikaysa kami kada kayo, namnamaen mi nga daytoy nga panagasawa, namnamaen mi nga daytoy nga kalaysa, agbunga. Namnamaen mi nga da kayo ti puunan, ti mangpatanor, tinasaya at akapututan niya. Namnamaen mi nga ti masabayan to dagiti pamilya nga patanuren nyo pang namnamaan to nga problema dagiti namnamaen mi may salaang titulbak na dayta no makapaginnawat agkararag nya ala makikaysa kami kada kayo.